Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to, 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. Niŋ Kaira FM radio Kuloro, community radio meŋ be Brikama Ba aniŋ Bansaŋ, community radio Jarra Soma, community radio meŋ be Farafenni aniŋ Badibu Kerewan, Gambia World News, Alhaji Sadio Barrow Fans Club, aniŋ Sky Power FM radio. Ɲinnu bee niŋ si taa ke deŋ ne ke ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu naati ali. Talaŋ 3 kibaaroolu. Ali be a moyi la ko, Lawyer Darboe ye U-turn le ke. Ka tumoo meŋ na a ye wo daŋ keneyandi ko, itolu be 3 years kafoo le nooma, meŋ i ka a fo 3 years jot na. Dusaanoo ye a fo, ali be a kibaaroo soto la Star FM. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko ntelu ye President Barrow la sanji 5 mandate. A ye sayi, constitution ye semboo meŋ dii a la ka sii sanji 5, a niŋ a la agenda. Ntelu be wo le faasaa la, m be wo le kooma. The Right Honorable Fatoumata Jawara aniŋ the Right Honorable Sekou Marong ye a kankulaa, ali be wo fanaŋ kibaaroo soto la. Ali be kibaaroolu fanaŋ soto la, a ko de, Barrow la partiyo foomoo, puru ka partiyo londi, saayiŋ wo tuta Gambiyankoolu le bulu, ali be wo kibaaroo soto la, aniŋ kibaari toomaalu, n na talaŋ 3. Foloo foloo, n si foloo Lawyer Darboe ye U-turn meŋ ke, niŋ ko a ye yelemoo ke, ka a dankendandi ko UDP, saayiŋ itolu be sanji 3, 3 years jot na kafoo le nooma, Dusaanoo ye a fo. Star FM la Kebba Ansumane, wo le niŋ a kacaata nuŋ. Dusaanoo, ate lem political adviser to the president, His Excellency Adama Barrow. A ye ɲiŋ seneyandi ko, a ye yelemoo meŋ ke teŋ ka muru a koo la, meŋ Lawyer Ousainou Darboe ye a ke, aduŋ ate le mu United Democratic Party la ɲaatonkoo ti, ko a ye a la faasaaroo meŋ a be a landi President Barrow kaŋ, a la sanji 5 mandate, a ye a buruka le, ka naa dankendandi ko UDP wo be wo kuwo kooma le, mennu ka ɲiŋ 3 years jot na kumoo fo. Dusaanoo, meŋ ye a loŋ ko moo bambandiŋ baa lemu, aduŋ moo faramanseriŋ lemu, United Democratic Party, UDP, a la jikilatewo yitandi baake Lawyer Darboe, a ko Lawyer Darboe ye trust, wo le mu laamaaniyaa aniŋ dankeneyaa moolu ye meŋ soto a to, a ye wo tiɲaa le. Aniŋ dankeneyaa meŋ moolu ye a dii a la fanaŋ, a ye wo fanaŋ tiɲaa le, Gambiyankoolu ye meŋ dii a la. A yitandi ko a ko UDP la parti ɲaatonkoo, a ye a la loodulaa faliŋ ɲaameŋ, a loodulaa meŋ taa nuŋ foloo, ko a be President Barrow faasaa la, niŋ a ye a tara hani a tara mennu ye ɲiŋ sanji 3 kumoo fo, ko a jarita a niŋ i ye taa kiitiyo ɲaatiŋ na, a ye wo fo le nuŋ, mennu ye a loŋ ko i lafita ko a be Coalition 2016 kambeŋ koto. Hani bii Dusaanoo, presidential adviser, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo headquarters Barrow Fans Club, Serekunda, daameŋ ye a loŋ ko moo 15, mennu bota Sukuta Nema, i ka a fo meŋ ye Lannaya kafoo moolu, wolu le Honorable Seni Jawara, a ye wo le muta i la kafoo faamaa ti. Wo Lannaya kafoo moolu mennu be Sukuta Nema, i ye laahidoo dii ko, saayiŋ i be looriŋ President Adama Barrow le fee, ka a je ko a lafita yiriwaa kuwolu meŋ ke la bankoo kaŋ, fo a si wo ke noo, natoo meŋ a soto bankoo moolu ye, fo wo natoolu si timma. Dusaanoo ye ɲiŋ yitandi wo beŋo to ko, a ko waatoo siita le, ɲiŋ 3 years jot na moolu, i ye too kutoo ke i la kumakaŋo la de. Bari kaŋ meŋ ka fo jee, wolu saayiŋ wolu jamaa baa maŋ ke itolu ti, meŋ mu 3 years jot na ti. A ye ɲiŋ yitandi wo kaŋ meŋ ka fo wo 3 years jot na kono, wo maŋ ke 3 years jot na ti de. A ye ɲiŋ bambandi ko, suruwaa kiliŋ te sii jaŋ, meŋ be a niyo la, mennu be bankoo kaŋ, mennu be bankoo ye banta la, mennu be ɲiŋ 3 years jot na kafoo kono. A ko wo to a nanta le, niŋ i be a fo la faŋ, 3 years jot na, wo maŋ ke i la kaŋ ti, i ye a fo 3 years siita le. Hani bii a ko a te ke la teremma kuu ti, kumakaŋo meŋ UDP ye a dii, ko m bee ye a loŋ ko i be finti la kenebaa to le, ka a yitandi ko i ye ɲiŋ sanji saboo faasaa le. Ousainou Darboe aniŋ UDP ye kumakaŋolu dii mennu ye a loŋ ko i diminta, biriŋ tumoo meŋ na president loota ɲiŋ, president sotota ɲiŋ bankoo kaŋ. I la kuma la, i la keeɲaa labaŋ, wo le ye wo dankendeyandi ko UDP, itolu le be 3 years jot na kooma, Dusaanoo ye a yitandi. Presidential adviser ye kililoo ke UDP ɲaatonkoo la, ko a ye i miira luŋ meŋ na, a ko President Adama Barrow wo le mu Annabilaahi Musa ti, Gambia la Annabilaahi Musa ti. A ye ɲiŋ laa jee ko, Lawyer Darboe, a ye Adama Barrow jamfaa le. Tumoo meŋ na wo ye ate kanandi, a ye a niyo kanandi, bataa kuwo la aniŋ mantooroo, meŋ ye a loŋ ko a be a kono nuŋ, Barrow le ye a bondi wo kono de. Tumoo meŋ na former president Yahya Jammeh, a ye a duŋ kasoo la, a be mantooroo kono, Barrow le ye a fintindi wo bataa kono de. Duŋ saanoo, a ko a maŋ ke terema kuu ti fanaŋ, UDP ye loo dulaa meŋ taa, ka kuwo konoo fanundi, ka a yitandi ko i be ɲiŋ sanji saba kuwo le to. A yitandi ko, a ko moolu mennu ye a loŋ ko, politiki moolu mennu be kuŋ kiliŋ nafaa fee, wolu le be sutiyaariŋ Ousainou Darboe la, wolu be a ɲori la doroŋ, darajoo meŋ ye a loŋ ko sembe te a la, daraja kenseŋo, aniŋ fanto waroo, aniŋ i la miiroo fanaŋ dooyaata baake, Gambia politikoo to. Meŋ ye a loŋ ko, ate mu kiliŋ ne ti, meŋ be Lawyer Darboe batandi kaŋ. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de wo moolu, wolu, i ɲanta wolu le jale la faŋ, Lawyer Darboe la ɲiŋ yelemoo meŋ a ye a ke teŋ, ka a fo ko a maŋ tara Barrow, ate jare la, a ye taa kiitiyo to, puru Barrow ka a defend, puru a la sanji luuloo futandi. A ko, niŋ a tara Barrow lafita jii la, sanji saboo banta. Wo koto meŋ ti, a ye jamfaa ke le bankoo moo miliyoŋ 2 meŋ siyaata wo ti, mennu ye karitoo faa a ye, ko a ye bankoo mara sanji luuloo kono. Diina moo dantaŋo mennu ye a loŋ ko, wolu mu moo pasiriŋolu le ti, aniŋ kumu wolu mu moo disgruntled, mennu ye a loŋ ko i jikilateeta le, wo dantaŋolu meŋ mu Gambia la wo jikilatee dantaŋolu ti. Wolu kono, UDP moolu doolu be wolu kono le. President Barrow be jaŋ ne de, a be a la sanji luuloo futandi la le, constitutionoo ye meŋ dii a la. Aduŋ moo wo moo lafita president siiraŋo la, duŋ saanoo ko i ye batu, 2021 karte fayoo. Kuma ate, meŋ ye a loŋ ko, a kumata baake, a ko President Barrow, mennu ka a jalayi, meŋ ye a jalayi, UDP la ɲaatonkoo, a ko be suulariŋ president siiraŋo doroŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko, Ala le ye a dii, aniŋ Gambiyankoolu le ye a dii President Barrow la, karte fayi boxoo la. A ye ɲiŋ yitandi ko de, wo faŋ lankenemata meŋ na, wo le mu Ousainou Darboe, a la baaroo aniŋ a keeɲaa aniŋ a la fo kumoolu. A ye yitandi ko de, niŋ President Barrow ye presidentyaa siiraŋ cika a dii Ousainou Darboe la, a ko a be meŋ ke la, a ko be ke la nimisoo le ti faŋ. Bari, wo siiraŋ, a maŋ ke ko, wo siiraŋo, President Barrow le taa mu. Diina, ka wo loo siiraŋo cika, ka a dii moo koteŋ na, meŋ ye a loŋ Gambiyankoolu maŋ karte faa a ye, aduŋ moolu maŋ a fo a ye ko, i ye naa bankoo mara, moolu maŋ wo kaŋ dii a la. Saanoo, a ye kililoo ke 3 years jot na, a ko i ye i la kafoo too faliŋ, a too i ka a fo kili too meŋ na. Bari kaŋo meŋ ka fo wo to 3 years jot na, wo mu moolu le mennu ka a fo bii, wolu maŋ ke wo siyo moolu ti. A ye yitandi ko suruwaa too le mu, 3 years jot na, a munta i be wo moolu nakari kaŋ ne, mennu ka suruwaa kaŋ fo. Bari suruwaa kaŋ kiliŋ, suruwaa kiliŋ ti jee, mbaasii kiliŋ ti jee, mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ 3 years jot na kooma. Aduŋ wolu kiliŋ ti jee, mennu ka i maakoyi kodoo to. A ko ɲiŋ bee, meŋ be ɲiŋ kafoo kooma, aniŋ mennu be sponsor kaŋ, i maŋ bo suruwaa kono. A ko muŋ ne ye a tinna, i te i too faliŋ na, i ye a fo 3 years siita le. Diina ka suruwaa kaŋo taa, ka wo ke i fansuntaa ti, wandi kaŋo. Ko m bee ye a loŋ ne ko, mennu ka faasaaroo ke, aniŋ ka naafuloo dii ɲiŋ 3 years movement la, a ko wolu maŋ ke suruwaa ti de. A ko wo to, mennu ka a faasaa, a ko i ye a fo 3 years siita, diina ka a fo 3 years jot na. Dudu Sano a ye challenge ɲiŋ 3 years jot na moolu. Tumoo meŋ na, a ko i ye too kutoo dii faŋ na saayiŋ baŋ. Hani bii Star FM la Kebba Ansumane aniŋ dipitewolu kacaata, dipite fula. Wo dipitewolu ye i la faasaaroo yitandi ko President Adama Barrow, a la sanji luuloo, constitutionoo ye meŋ dii a la, i ye a faasaa le dii baa kooma le. UDP la dipitee fula, wolu le kumata ka a yitandi ko i be President Barrow la 5 years mandate kooma le. A ye sanji luuloo meŋ constitution o ye a dii a la. The Right Honorable Sekou Marong aniŋ the Right Honorable Fatoumata Jawara, meŋ ye a loŋ ko Honorable Sekou Marong ne mu dipitewo ti Latrikunda Sabiji. Fatoumata Jawara, ate le mu dipitewo ti Tallinding Kunjang constituency. Wolu bee ye wo kumoo batari le, i ye a kumoo against le, fo i ye a kumoo bayi le fanaŋ. Kumoo meŋ bota naŋ United Democratic Party bulu, meŋ ko kiloo ke President Barrow la, ko a ye semboo bula niŋ sanji saboo siita. Ɲiŋ dipitee fuloo bee, i bee mu UDP la dipitewolu le ti, aduŋ i ko i ye a je ko, wolu be siloo meŋ taama kaŋ, wo niŋ bankoo constitution o maŋ taa, tumoo meŋ na, president meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ sanji luuloo kaŋ, i ka a fo a ye ko i la siiraŋ sayi. Lookuŋ tambilaa, United Democratic Party, UDP, wolu le ye kiloo ke President Adama Barrow la, ko a ye Coalition 2016 kambeŋo buuɲaa, a ye bankoo cika a ye a dii December. Wo ɲaa wo ɲaa, i la kumakaŋo i naata a fo, ɲiŋ moo fuloo naata a fo ko, aduŋ itelu le mu UDP la dipiteolu ti, i be siiraŋ dipitee buŋo la le. Ko, wo ye a yitandi ko, waali baa le be UDP kamboo kono bii. Daameŋ ye a loŋ ko President Barrow, kampoo doo bi jee mennu ye a loŋ ko, wolu President Barrow, wolu doolu ko sanji 5, doolu ko sanji 3. Bari ɲiŋ dipitee fuloo, ate be a la kumoo seyindi la tumoo meŋ na, Honorable Sekou Marong, a ko nte la loodulaa mu meŋ ti, wo seneyaata baake. Ko suutoo meŋ UDP ye ɲiŋ kumakaŋ fo, ko President Barrow ɲanta jii la sanji 3, n lafita n na loodulaa seneyandi le Gambia bee ma. Ko n na loodulaa mu meŋ ti, n be faasaaroo ke la meŋ na, wo le mu President Barrow la sanji luuloo ti, a la presidentyaa makaamoo, meŋ bankoo constitution o le ye wo hakoo dii a la, aduŋ a ye wo semboo dii a la. Honorable Sekou Marong ye a fo, dipitewo Latrikunda Sabiji. Hani bii Latrikunda Sabiji, a ko, I am in full support of 5 years mandate given to President Adama Barrow. A ko m be a faasaa la, aduŋ ŋa a faasaa le fanaŋ, sanji luuloo semboo meŋ i ye a dii President Barrow la, meŋ ye a loŋ ko bankoo constitution o le ye a dii a la. A ye a yitandi fanaŋ ko, wo kuu te wo kuwo faliŋ noo la, kuu te keeriŋ meŋ si wo faliŋ noo, damantaŋ Gambia ɲaatonkoo faŋo maŋ a fo ko, m be sabati la le, m be a bula la le, niŋ n na mandatoo banta. Nte de, m niŋ President Barrow le mu, aduŋ m be President Barrow fee 100%, manki meŋ to. Aduŋ sanji luuloo, constitution o ye semboo meŋ dii a la, m be looriŋ wo le fee, aduŋ m be Gambiyankoolu dandari la a la, i ye hakkili tu baake filibantewolu la, i kana soŋ President Barrow, ka a fo ko i ye siloo dii President Barrow, a la sanji luuloo meŋ constitution o de ye a dii a la, i ye loo a fee. The Right Honorable Sekou Marong, Latrikunda Sabiji, a ye ɲiŋ fo Star FM la Kebba Ansu Manneh, ka a dankeneyandi ko a be President Barrow kooma le siiɲaa 100. Hani bii, ŋa naa taa koteke, a fanaŋ be kuma la tumoo meŋ na Star FM ye, Kebba Ansu Manneh, Honorable Fatoumata K. Jawara, Tallinding Kunjang constituency dipitewo, a ko ɲiŋ ne mu a la siiɲaa foloo ti a be finti la kenebaa to, ka a dankeneyandi Gambia bee ma ko, a la ŋaniyoo niŋ kaŋ bee be President Barrow le. A ye ɲiŋ yitandi, a ye daliiloo meŋ taa, a be looriŋ daliiloo meŋ kaŋ, wo le mu kuwolu meŋ ye a loŋ ko a be lenkenemariŋ, a be seedeyaariŋ. A ko saayiŋ de, nte jikoo banta, aniŋ n na laamaaniyaa banta UDP to le, aniŋ UDP ɲaatonkoolu. Bari saayiŋ, wolu bee ye siloo meŋ taa nuŋ, bee ye siloo meŋ taa puru ka marali jawoo bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, saayiŋ i be bo kaŋ wo siloo kaŋ ne. Honorable Fatoumata Jawara ko, a ko UDP ye a dati ka moolu faŋolu challenge, ka moolu faŋolu batar, ka moolu faŋolu dooyaa, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le loota UDP fee, shoulder to shoulder, i niŋ wolu le kaba kunkuŋ be ɲoo bala. Temboo meŋ na bankoo be koleyaa baa kono, aduŋ wolu moolu, saayiŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ tara nene maŋ feŋ lafaa UDP to, i maŋ kata kuu wo kata kuu ki jee, wo taama jaŋo meŋ ye a loŋ ko UDP ye a taa puru ka dictatorship bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Saayiŋ niŋ kuu mu, wolu le ye UDP kodu i buloo kono, i ye a mortgage, wo le mu i ye a muta i buloo kono. A ko nte kuŋ de, ŋa a dati waatoo meŋ na, n na jikoo banta UDP to, Wo tumoo meŋ na paatiyoo dati, ka moolu neŋ, ka i dooyaa, mennu ye a loŋ wolu le tambita ɲaato, ka dictatorship kele jaŋ, ka marali jawoo kele jaŋ fo a banta ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko luŋ wo luŋ, n ka a je le UDP diŋolu, i be moolu neŋ na. Kuma wo kuma, too wo too, siifaa wo siifaa, i be a ke la moolu la, meŋ ye a loŋ ko kajafiri too le mu. Aduŋ wo moolu le ye i niyo laa puru paatiyoo ye, aniŋ a la ɲaatonkoo, puru ɲiŋ kamma la ko, a ko i ye i ɲaa kaasi kuwolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le keta nuŋ kunuŋ, saayiŋ i lafita i ye i ɲaa kaasi wo bee la, wo le bataa niŋ yankankatoo meŋ ke UDP ye aniŋ bankoo ye, Honorable Fatoumata Jawara ye a fo. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, n lafita ka ɲiŋ seneyandi bee ma ko, n naata le, n be looriŋ President Adama Barrow fee le, aduŋ ɲaa wo ɲaa ɲaama, n be a dandaŋ na ka a je ko, a la sanji luuloo, luwaa ye semboo meŋ dii a la, a ye a futandi constitutionoo koto. Fatoumata Jawara ye a yitandi ko, a ko a kumata Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Tooɲaa commission ɲaatii la, ko ate nene te soŋ na koteke, a ye mantooroo koteŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka a taa ke la. A ye ɲiŋ laa jee ko, a la daabuloo ka keloo ke, ka ɲiŋ masiiboo bayi ɲiŋ bankoo, wo le mu marali jawoo bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko wo te ke la kenseŋo ti, aduŋ a te wo ke la kuu kenseŋo fanaŋ kaŋ, a ko a te wo soŋ na wo la fereŋ. Tallinding na dipitewo, a ko de, a ko a maŋ a jaakali faŋ, wo nendiroolu, aniŋ toolu mennu ye a loŋ ko i ka i laa kaŋ siifaa, too siifaa wo siifaa, kafudiŋolu aniŋ mennu be UDP. Bari a ye a yitandi ko, politicienolu, politic of character assassination, wo le mu wolu politicienolu ka moolu la toolu tiɲaa. A ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko tuloo doroŋ ne mu, a ka munta i tuloo mennu le baloo bala. A ko wo nendiroolu meŋ i ka a fo, aniŋ wo silandiroolu, a ko kiliŋ te sondomoo faliŋ na, a ye faasaaroo meŋ dii President Barrow la. Wo kamma la, Fatoumata Jawara, a ye kiliroo ke, 3 years jot na, ko i ye sabari baŋ, i ye lampu, i ye i faŋ jiibee, i ye duŋ kuu to, meŋ ye a loŋ ko a si ke bankoo ye nafaa ti. Kuu wo kuu meŋ be keriŋ, i kana loo doroŋ, i be i faŋ ɲinandi la kuwolu la, mbaa i be i faŋ soosoo la kuu la meŋ ye a loŋ ko a be lankenemariŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko de, moolu ka kari maabo, i faŋ maabo, niidiyaa kuwolu kooma. A ko bankoo sulata meŋ na, wo le mu ka a kata, i ye a kata, a ko wo tumoo biriŋ ɲolu be wo kumoo fo kaŋ, wolu doolu ye i faŋ maabondi le nuŋ, moo maŋ wolu je. A ko bankoo sulata tumoo meŋ na, puru i ye loo ka ɲiŋ marali jawoo baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko wo moolu bii, mennu ka diyaamu, a ko wolu te keriŋ nuŋ, wolu moo maŋ wolu je ɲiŋ bankoo kaŋ kunuŋ. Hani bii, ali be lamoyi kaŋ Star FM radio la 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive. Bii Standard ye a safee ko President Adama Barrow, a ye a yitandi ko puru ka political party o loo, wo tuta Gambiyankoolu le bulu. A maŋ ke ate kuŋ kiliŋ kuwo ti. A ye ɲiŋ bambandi ko, wolu loota d'accordta kuu wo kuu la, President Barrow ka a bee fee. A ye ɲiŋ jaabiroo ke, meŋ ye a loŋ ko fo a be a fansuŋ partiyo loo la, a ko wo tuta moolu le bulu. A ko saayiŋ wo kuwo be laariŋ moolu le bulu. A ko m be, ɲaa wo ɲaa ɲaama, m be tara la moolu fee le, i la ŋaniyoo kaŋ. President Barrow ye ɲiŋ jaabiroo ke ɲininkaaroo la, meŋ bota ɲaatonkoolu bulu, Kombo East aniŋ Council of Elders, mennu bota jee, Alifaa Kafoo moolu, mennu futata a ma ɲiŋ lookuŋ faalaa. Aduŋ i ye a yaamari baake, i ko a ye a fansuŋ partiyo loo baŋ saayiŋ. A be diyaamu la wo beŋo to, President Barrow ye a yitandi ko, a ko tuma, a ko politikoo, mennu ye a loŋ ko wolu le be a batara kaŋ, a ko wolu la suuloolu niŋ katakuwolu bee mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ka bankoo fondi a taa siloo koo. I la ɲaatiliŋo mu meŋ ti, a ko ate la ɲaatiliŋo mu meŋ ti, wo le mu ka bankoo dookuu, aniŋ bankoo fanaŋ, a sulata falindiroolu meŋ na, puru Gambiyankoolu la kendeyaa aniŋ i la tariɲaa ɲimmaa. A be kuma la wo kafoo moolu ye, influential KMC politician, Alhaji Wunda Ɲaŋ, chairmanoo meŋ be Gambi Alifaa Kafoo to. A ko jamaa baa be ɲiŋ bankoo kaŋ, i be hawujiriŋ baake, Aduŋ i be suulariŋ fanaŋ puru President Barrow ye kankulaaroo ke de. Bari a si ɲiŋ fo noo ko, nte m batu la President Barrow, nte m batu la a ye fo waati wo waati la. A ko m be n na paatiyo loo la le, aduŋ m be n na ɲaatonkoo londi la le puru 2021. Unda Nyai ye a fo. A ko President Barrow, moo le meŋ ye a loŋ ko a hiinata baake, Famma jiilaa baa, a ye yamfoo soto, a ye buuɲaa soto, a la miiroo fanaŋ fanuta baake. Hani bii, Gambia la alifaa kafoo, moolu le be a kono mennu ye a loŋ ko moo buuɲaariŋ baalu, aniŋ moo horomariŋ baalu, aniŋ moo barakamaa baalu bankoo kaŋ taariŋ. Mennu ye a loŋ ko i be sondiŋ, aduŋ i be wakiliriŋ, kuu wo kuu la naata President Barrow lafita a la ɲiŋ dookuwo ke la. Unda Nyai ye ɲiŋ yitandi ko i pareeta ka President Barrow kaɲandi 2021 presidential election. Aduŋ i pareeta koteke ka a kaɲandi 2016 presidential election. Ɲiŋ lookuŋ faalaa, ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti, President Barrow a sutiyaata ka a fo siloo meŋ i be a taa la puru 2021 political agenda. Meŋ be a saabu la, fo aniŋ UDP be talaa la fereŋ. Moo jamaa baa ye ɲiŋ bee miira ko, a si kafu noo parti doolu ma, mennu be a fee coalitionoo kono. Bari saayiŋ de, moolu bee be ɲiŋ ne fo kaŋ ko, President Barrow be a la partiyo loo la le. Bari kililoo le mu, meŋ ye a loŋ ko, a ye hakkilimaayaa ke, tumoo meŋ na a ye national development, a la doolu ye a ko a be ke la National Development Party le ti. Meŋ ye a loŋ ko, a niŋ mansakundaa la blueprint taata le, bankoo la yiriwaa karoo la. Korosilaalu mennu be political karoo la, wolu meŋ Standard ye i kalamutandi State House beŋo to. I ko a meeting ka munta le doŋ, beŋo meŋ siifaa keta, meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ 1996. Baadiŋolu, ŋa naa taa ali ye na, n si a fo, na kibaaroolu to, mennu keta bankoo ye bantala. Hani bii kibaaroolu to, Rwanda poliisoolu, wolu le ye Uganda diŋ fula buŋ kidoo la i ye i faa. Dimaasi luŋ, i la bankoo saaluŋ karoo la tili jii maafaŋo la, i ka a fo be jaamee Nyagatare district. Tumoo meŋ na, Rwanda niŋ Uganda, bii be temboo meŋ to i be waaliiriŋ baake. Waaliyoo meŋ be diinoo kaŋ faŋ. A ye a yitandi faŋ ko de, Rwanda poliisoolu ko, ɲiŋ le naanewo le salaŋ, i niŋ marsandiisoolu be lafita i smuggle la ka i dundi Rwanda, meŋ niŋ luwaa foota ɲoo koo. Biriŋ poliisoolu ye i benduŋ doroŋ, i ye keloo muta poliisoolu fee. Wo tomboo le poliisoolu ye kidoo meleeke, i ye moo fula faa. Aduŋ kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ banku fuloo maŋ laa ɲoo la de. I be ɲoo tookuyaa kaŋ baake, ko i ka i daa duŋ ɲoo la kuwo to le. Safaaroo meŋ be ɲiŋ banku fuloolu teema juloolu, wolu le be jaakaliriŋ bii, marsandiisoolu ka tara i bulu, i lafita a dundi la Uganda ka bo Rwanda, a buka ke noo. Rwanda fanaŋ, marsandiisoolu fele i bulu, naanewo to i maŋ a dundi noo Uganda. Wo jaakaloo be juloolu daa la. Wo le ye a tinna i maŋ sila koteŋ soto, diina ka smuggling ka a dundi kulloo to, wandi ɲoo la bankoo kaŋ. Uganda ko a be a kuwo wisitee la, ɲiŋ kuwo meŋ keta i la frontière to. Moo saba de, mennu daa be wo kuwo kono, a ko wolu kanata le. I bee niyo le, i futata Uganda. Ɲiŋ fayiri labaŋo meŋ poliisoolu ye a ke Rwanda, ɲiŋ moolu la mennu ka naa marsandiisoolu dundi. I ye ko lookuŋ tambilaa, Rwanda diŋo doo fanaŋ, moo fula, i ye wolu le buŋ, a ko i lafita pataatoo, i be wo le dundi kaŋ i la bankoo kaŋ ka bo naŋ Uganda. Niŋ wo bota jee, poliisoolu meŋ be Uganda faŋo to, i ye moo 120 muta, dolomindilaa meŋ i ka a fo a ye baa. A be i la kapitaloo to Kampala, dee le mu dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko, sabari feŋ wo sabari feŋ niŋ i ye a loŋ a ka saba wo baa kono le. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko narcotics, wo le mu drogoolu faŋolu, i ye i muta jee le, ɲiŋ dimaasi tambilaa suutoo. Poliisoolu be kafudiŋolu meŋ ye a loŋ i ka a fo i ye ko keewudee kafoo moolu, musoo kewolu niŋ kewolu meŋ ka i laa. Ko wo kuu haraamuriŋolu. I ko wolu le ka i taa jee baake wo baa kono. Aduŋ i ko jee, i ka tu i la patiyolu ke la jee le, surtout dimaasoo. Patrick Onyango, a kumalaa meŋ diyaamuta Kampala la police kundaa ye, a ko itolu maŋ a kalamuta ko ɲiŋ keewudee ɲiŋ la baa le mu jee ti de. Bari Uganda mansakundaa ye wo soosoo le, ko i be luwaa kutoo le dundi kaŋ puru ka wo moolu bayindi. Dipitee jamaa de, wolu ko a te mee la i be luwaa dundi la, ka a samba dipitee buŋo la, fo i ye moo wo moo muta ɲiŋ kewudeeyaa la, i ɲanta i faa la le. Hani bii a maŋ tili dantaŋ sii, biriŋ ECOWAS ye a buloo liki-liki, peresidaŋo ye meŋ be Guinée Bissau, i ka a fo meŋ ye a loŋ ko, wo lemu President Vaz ti. Ate President Vaz, a ye a la cabinet bayi le nuŋ, Prime Minister Aristides Gomes, aniŋ a la ministerolu, a ye i bee bondi le nuŋ, aniŋ a la permanent secretary lookuŋ tambilaa. Bari ECOWAS ko i maŋ a taa. I ko a la bondiroolu maŋ ke luwaa ti, is illegal. I ko a niŋ luwaa faŋo foota ɲoo koo le, ECOWAS maŋ a taa. ECOWAS ko, i sonta meŋ na hani bii, a la Prime Minister a la Guinée Bissau, wo lemu Aristides Gomes ti, aniŋ a la ministerolu, niŋ a la permanent secretaryolu. Aduŋ, ECOWAS ye dandarilaaloo dii baake Faustin Mbala la, President Vaz ye meŋ tomboŋ kuta ke, puru a ye ke Prime Minister ti, ko a niŋ a la ministerolu, a ye mennu tomboŋ kuta ke, ko i ye i faŋ jamfandi wo kuwo la, i kana taa minister bundaalu to, aduŋ i kana i faŋ sutiyandi Mario Vaz la ɲiŋ kumakaŋo la. Aduŋ a maŋ baayi, biriŋ ECOWAS ye a buloo liki laka, Guinée Bissau president aniŋ a la wo minister kutoolu, aniŋ a la wo prime minister kutoo meŋ a ye a tomboŋ. Wo naata finti kunuŋ koobaa jaŋ. A ko a ye resign le, ko a te a taa la. Mario Vaz ye palaasoo meŋ dii a la, ko a maŋ a taa bii, a maŋ a taa saama. A la ministerolu fanaŋ kiliŋ maŋ a taa. Permanent secretaryolu 17 a ye mennu tomboŋ, wolu kiliŋ maŋ i la palaasoo taa. Wo kamma la, Aristides Gomes, a la mansakundaa, bayiri biriŋ ate ye wolu bondi, wolu maŋ soŋ caaboolu sayi la. I maŋ i la minister palaasoolu sayi, i maŋ i la minister motoolu sayi, i la duŋ i ka taa ofisoo to le, i lafita meŋ taamandi la i la dookuwo kono i ka a ke. Aduŋ kuu maŋ noo jee. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko, ate Mario Vaz, ate ɲiŋ tembeŋ, a be dewuŋ kono baake. Bayiri foloo a ko a te wo ko, a maŋ lafi wo kuwo buruka la. Bari a ye mennu tomboŋ, wolu ko i te palaasoo taa la. Bari ECOWAS ye kumoo koyindi le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ECOWAS biriŋ 2014 karte fawo keta a la, ate ɲiŋ Mario Vaz kaɲeeta, ECOWAS le ye sojaroolu kii jee. Aduŋ hani bii, ECOWAS la sojaroolu le be presidential palais kanta kaŋ, aniŋ dulaa kummaalu Guinée Bissau. Aduŋ ECOWAS ka duŋ meŋ na Guinée Bissau la taamandoo to, a warabaata le fanaŋ. Wo le ye a tinna ECOWAS ko, karte fawo meŋ ɲanta ke la November karoo tili 24, Mario Vaz lafita wo karte fawo le tiɲaa la. Wo le ye a tinna a be ɲiŋ tapaleyaa kuwolu ke kaŋ, puru ka bankoo duŋ ɲoo to, waaliyoo ye naa. Hani a ye Defense Council meŋ kili, Aristides Gomes ye wolu bayi le, a ko a te ke la, a ko wo kaŋo te loo noo la. Bayiri niŋ itolu maŋ maabee beŋo to, wo beŋo te ke la kuu barakamaa ti, a te loo noo la. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, hani bii Guinée Bissau, ECOWAS, the African Union, the European Union, and United Nations, bee ye a fo ko Mario Vaz ye a loo baŋ, a kana kuu ke meŋ si karte fawo lanjuru, meŋ ɲanta ke la Guinée Bissau ɲiŋ November karoo tili 24. Aduŋ i ye a koyindi ko, niŋ a ye kuu wo kuu ke, ka a fo a be karte fawo duŋ na ɲoo to, i ko naa Mario Vaz de, i be toŋo duŋ na a la meŋ ye a loŋ ko a te dooyaa la baake. Aniŋ moo wo moo ye a maakoyi ka bankoo dundi ɲoo to, mbaa ka fitinoo naati bankoo kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, ECOWAS High Command meŋ be Guinée Bissau, i bee ye i la palaasoolu muta le saayiŋ, aduŋ i be yeeti kaŋ, i ka i lamoyi ECOWAS headquarters le la, meŋ be Abuja, Nigeria. Hani bii kibaari labaŋo to, Gambia ye samandiroo kiitiyo kosi Myanmar bankoo kamma, duniyaa la kiitii bumbaa meŋ ka a fo International Court of Justice. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko Gambia mansakundaa ye a dii, ko Myanmar mansakundaa hani bii maŋ a ke noo ka sartoolu timmandi, ka a kontiboo noo, tilimbaliyaa aniŋ tajireyaa meŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ Rohingya misilimoolu la jee, mennu ye a loŋ ko i ye i ɲaa la tomboŋ, ka i mantoora, ka i faa, ka i fitinandi, ka i boyi i kaŋ, aniŋ jawuyaa, aniŋ ŋaniya jawuyaa fanaŋ, A siifaa wo siifaa, i ye a laa Rohingya misilimoolu kaŋ ne. Aniŋ jutuneyaa wo jutuneyaa, moo si meŋ miira noo, Mayanmaarinkoolu ye wo ke misilimoolu la, wo bankoo kaŋ ne. Gambia maŋ wo tu noo ka a je ka i ɲaakaasi. Gambia naata wuli, a daa ye simfaaɲaa taa wo to faŋ. Banku 15, banku woorowula, mennu be Organisation of Islamic Cooperation, Lislaam bankoolu bee la denna kafu baa, wo banku 17 bee toyaa la, Gambia ye Mayanmar bankoo samandi duniyaa la kiitii buŋ baa to, fo i si konti bo, i ye ɲaalatomboŋ masiiboo meŋ laa Rohingya misilimoolu kaŋ, fo a nimisoo si bo. Gambia ye kumakaŋo meŋ dii de, i ko i ye International Court of Justice, ko i ye a kata saayiŋ, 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 i ye simfaaɲaalu taamandi, mennu ye a loŋ ko i be koleyaa la baake, puru ka a je ko Rohingya misilimoolu ye tanka mantoora koteŋ na, i bulata meŋ kono nuŋ, aniŋ i be meŋ kono biriŋ, Mayanmar mansakundaa ka a je ko i ye a kuwo bee londi, i ka ɲaalatombondiro ke Rohingya misilimoolu la, ka i faa aniŋ ka i yankankati, ko kuwo ye daŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Gambia ye kiliroo ke duniyaa bankoolu la, ko i ye wo luwaa kuwolu faasaa, aduŋ i ye i la katakuwolu lafaa hadamayaa niŋ banku niŋ banku teema katakuwolu to, ka tontondiroo laa Mayanmar bankoo kaŋ, ko i be masiiboo meŋ laa kaŋ Rohingya misilimoolu la, fo a si daŋ butuŋ. Gambia la Attorney General aniŋ Minister of Justice, Abubakar Mari Tambadou, ate le tambita legal team ɲaato, wo le mu luwaa ɲaato, luwaa kafoo, mennu taata ɲiŋ kiitiyo dundi International Court of Justice. Haa, wo ɲaa wo ɲaa, a kumakaŋo ɲiŋ laa jee ko, bankoo de, Gambia de, looyaalu meŋ ye i la kompinoo taa, i ka a fo meŋ ye Foley Hoag LLP, aniŋ wo mu international law firm le ti, mennu ye luwaa loŋ baake a kompinoo, aniŋ a la looyaalu, hani bii i be looriŋ Gambia fee le ɲiŋ kiitiyo to. Gambia, meŋ be maabee kaŋ jee, wo le mu lonnaa meŋ i ka a fo Professor Philip Sands, meŋ be University College of London, aniŋ Professor Payam Akhavan, ate be McGill University, a kumakaŋo ye a yitandi. Ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti ŋa meŋ soto ali ye bii ka bo naŋ Star, n si naata kaŋ kulaaroolu to meŋ be n bulu.